Terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlar, yeni ay 6. evinizde doğdu. Ve yeni ay ile birlikte de günlük yaşamınız, günlük yapmak isteyip yapamadıklarınız, hayatınıza bir düzen getirmek, ki bu başta sağlık olacaktır. Genel rutin sağlık durumunuz, onların kontrolleri, tamamlanması gereken tedaviler olarak bakabilirsiniz. Belki de yeni bazı sağlıkla ilgili gelişmelerinizi yeniden gündeminize alacağınız, şöyle bir check-up yaptırmak gibi, belki ihmal ettiğiniz sağlık sorunlarınız gibi durumlar söz konusu olacak. Diğer yandan tabii ki iş hayatıyla da ilgili bir alandır burası. Mesleki konular, yani çalıştığınız yer, belki birlikte çalıştığınız insanlar olabilir. Akrabalarla da çok alakalıdır. Belki akrabalarla bir takım bağlarınızı güçlendirecek durumlar olabilir. Belki yaşadığımız felaketle ilgili sorumluluğunu almak üzere bir takım misafirleri ağırlayabilirsiniz. Hani böyle gündemler olacak ve diğer yandan tabii evcil dostlarımızın da, evcil hayvanlarımızın da yine günlük rutinlerimizde onların genel durumları ile ilgili bir takım gündemleri olma olasılığı olabilir hepimiz için olduğu gibi sevgili teraziler. Evet, bu süreç 7 Mart'a kadar sürecek, yeni ay süreci. Tüm bu yaşam alanları, ki 6. ev hakikaten çok geniş bir alandır. Buralarda biraz daha çok kendinize sanki zaman ayıracağınız ve kendinizle birlikte hemen bu hafta, yani 23 Şubat haftası, mesela 22-23 Şubat günlerine itibaren biraz daha eş, partner ilişkileri, oradaki gelişmeler söz konusu olabilir açıkçası. Çünkü Venüs artık Koç burcuna geçti ve bu haftayla birlikte, Jüpiter'le birlikte 17 Mart'a kadar sizin ilişkiler alanınızda ilerleyecek. Şimdi ilişkilerinizde yer varsa bir takım beklentileriniz, mesela bu anlamda Venüs'ün Jüpiter'le birlikte ilerlediği bu günlerde burada size fayda sağlayacağını, ilişkiler yönünden bir takım daha iyicil etkileri devreye sokacağını söylesek doğru olur açıkçası. Bazı fırsatlar getirebilir. Belki sizin değil, eşinizin yaşantısına, mesleki durumuna, yani iş hayatına olabilir. Ya da diyelim ki onun ya da sevdiğiniz birisi, eşiniz olması gerekmiyor, sağlığıyla ilgili bir takım sorunlar var. İşte buraları da destekleyen bir görünüm bu aynı zamanda. Şimdi gelelim bu haftanın hani genel sürece yaydığımızda, şöyle haftanın ortasından itibaren şöyle baktığımızda bir Merkür-Uranüs sert açımız var. Bu sizin için çok direkt etkili aslında değil. Çok direkt etki almıyorsunuz ama tabii Uranüs 8. evinizden geçiyor. Böyle beklenmedik harcamalar, gelir gider kontrolünde bir takım yenilikler, değişimler olabilir. Bir takım mesela çocuklarınız gibi finansal yapıları ilgilendiren alanda da olabilir bu arada. Mesela finansla ilgileniyor olabilirsiniz, yatırımlarınız vardır. Oraları planlıyorsunuzdur ya da planlamak istiyorsunuzdur. Hani haftanın ikinci yarısı buralar biraz şey yapabilir, dengesi kaçabilir açıkçası, öyle söyleyelim. Ani harcamalar çıkabilir. Ama bu arada tabii neyi, nereye, nasıl, ne kadar planladığınıza dikkat edin lütfen. Bu alan çünkü kontrolü zor olabilir açıkçası. Hani ani kararlar almayın bu bakımdan. Belki dediğim gibi sizden değil de hayat arkadaşınızdan, iş ortağınız olabilir bu arada. Hani ortaklı işlerden gelebilecek bir takım yenilikleri de işaret ediyor. Şimdi evet, yeni ayın Mart'a kadar, 7 Mart'a kadar etkisi sürecek ama bu hafta daha çok böyle hem ilişkileriniz bakımından hem de parasal konular bakımından daha çok ilgilendirecektir sizi, ki özellikle hafta sonu daha bir görünür olacak. Zaten 7 Mart'tan sonrası her burç için söylüyorum, sizin için söyleyeceğim. Bir Başak yeni ayına doğru gidiyor olacağız, Mart'ın ortalarına doğru. Bu da biraz daha sizin farkındalık düzeyinizi belki farklı alanlara getirecektir. Biraz arka plan enerjileri çalışacak çünkü burada. Birlikte çalıştığınız, yanınızda çalışanlar olabilir. İşe alımlar, işle ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Hani böyle sürpriz gelişmeler de, haberler de açıkçası hayatınıza taşıyabilir. Öyle söyleyelim. Evet, akrepler ve yükselen burcu akrep olan dostlar. Evet, yeni ay 6. evinizde doğuyor ve 6. ev genellikle
Pardon. Yeni ay 5. evinizde doğuyor sevgili akrepler. Evet, su grubunda size dost, size iyi gelecek bir yeni ay olabilir. Burada özellikle çocukları olanlar için şöyle söylemek istiyorum. Çocuklarının geleceği, onların yaşamı, onların sağlığı, onların eğitim hayatı gibi konular başta olmak üzere burada yeni bazı adımlar atılabilir. Onların genel yaşam enerjileri veya hayatlarını ilgilendiren bazı gündemleriniz olabilir. Diğer yandan da tabii burası aynı zamanda sanat, yaratıcılık, ilham gerektiren alanlar ve aşk ve ilişkiler, flörtler dediğimizde gündemler söz konusu olabilir bu alanda. Hemen bunun karşısı zaten bir dolunay süreci olacak Mart ortalarında. Burada da zaten yeni tanışmalar, belki bazı tesadüfi rastlantılar olabilir. Bu anlamda aslında akrepler için bence güzel olacak. Güzel sürprizler getirebilir. Yani yeni ay su elementinde olduğu için daha duygusal yapıları devreye sokacak. Mesela duygusal olarak iyileştirebilir açıkçası. Ya da size çok iyi gelecek şeyleri hayatınıza, kişileri, konuları olabilir. Taşıyacağını söyleyebilirim. Genel itibariyle ise evet, Venüs Koç burcuna, yani sizin 6. evinize geçecek. Zaten Jüpiter orada ilerliyor. Bu 6. ev Jüpiter Venüs birlikteliği özellikle 23'ünden itibaren mesela işle ilgili, sağlıkla ilgili olabilir. Buralarda bir takım sürprizler getirebilir size. Sevindirici gelişmeler olur. Çünkü Jüpiter ve Venüs ikisi de iyicil bir gezegen. Burada bazı şeyleri büyütebilir ama abartabilir bu arada. Bunu da unutmayalım. Diyelim ki çalışıyorsunuz. Burada mesela ani kararlar, fevri kararlar aldırabilir ve özgüveni çünkü fazlalaştırıyor. Hani burada özellikle meslek, işle ilgili konularda böyle ani kararlar almakta fayda var açıkçası. Hani o durumu, o konuyu böyle iyi değerlendirmek, iyi yönetmek burada önemli. Yani önce mevcut elimizdeki şartları iyi değerlendirmeliyiz. Yani hemen sil baştan değil de biraz şartlarımızı korumak adına sanki adımlar atmak daha mantıklı olacaktır diyebilirim. Ama her halükarda şunu söyleyelim. Jüpiter ve Venüs her zaman burada fırsat ve şans getirir diyebilirim. Hem sağlıkta hem de genel iş hayatında. Evet, bunun yanı sıra yönetici gezegeniniz zaten hala İkizler Burcu'ndaki seyahatini sürdürüyor. Finansal yapılar üzerine hala çalışıyor. Geçtiğimiz Ağustos'tan beri bu böyle ve 1,5 ay daha kadar devam edecek. Akreplerin mali durumları biraz daha çok ilgilendiriyor onları son zamanlarda. Gelir, gider, işte oralardaki dengeler, mevcut borçları ödeme veya bir takım yeni gelir kaynakları oluşturma bakımından. Yani yeni ay böyle keyifli aslında enerjiler getiriyor. Yalnız biraz kontrolümüzün dışına çıkacak durumları da getirebilir. Ne zaman? 25'inden sonra, özellikle bu hafta sonu, yani 20 Şubat haftasında Ay Boğa'ya geçecek hafta sonu. Orası biraz tetikleniyor açıkçası. Böyle ani harcamalar çıkarabilir bu arada. Aniden gelişebilecek bazı para kaynakları gerekebilir. Böyle ani kararlar almamakta fayda var açıkçası. Hem maddi konularda hem de sevdiğimiz insanlardan gelebilecek bir takım farklı tepkilere böyle fevri davranmamak, fevri yaklaşmamak mantıklı olacaktır sevgili akrepler. Evet, yaylar ve yükselen burcu yay olan dostlar. Şimdi yeni ay değişken grup burçlar üzerinde daha güçlü etkiler bırakacağı için sizin için de önemli. 4. evinizde bir yeni ay. 4. ev yeni ayları başta aslında düşünce ve fikirlerle çok alakalı. Yani insanın dünyasındaki bakış açısını değiştirebiliyor. Bugüne kadar planladığınız bazı şeylerde farklı şekilde yol almayı planlayabilirsiniz. Yani düşünceler ve duygular burada hakikaten çok daha farklı yönlere götürebilir sizi. Bu yaşadığınız yerden tutun da mekansal olarak mesela aile içi konular, aile birliği olabilir. Belki de hani böyle bir yaşamsal anlamda bir zorluk içindeyseniz eğer, buraları iyileştirmek, yeniden inşa etmek, yapılandırmak adına da bir girişim, bir gelişme
mutlaka getirecektir. Ve onun yanı sıra 7 Mart'tan sonra zaten hani hayatınızı böyle düzene sokmak, bir şeyleri iyileştirmek adına bazı çabalarınız var ve 7 Mart'tan sonra bunların üzerine çok daha destekleyici bazı unsurlar gelecektir ki özellikle Başak Dolunay'ı burayı biraz daha sizin hayatınızı tümüyle ilgilendiren konularda çok daha yüksek seviyede aslında destek olacak size. Şimdi bu bir yeni başlangıç. Bu yeniden bir aslında fikirsel anlamda bir proje olarak, zaman dilimi olarak değerlendirmeliyiz bunu. Evet ve hemen yeni ayın ardından Venüs artık Koç burcuna geçiyor ve 17 Mart'a kadar Venüs Koç burcunda sizin 5. evinizde ilerleyecek. Yani bu ne demek? Ateş elementinde Jüpiter'le birlikte ilerleyecek ve bu hafta burada aslında sizin için de bazı fırsatlar, şanslar getirebilir. Ufak tefek de olsa bazı kazançlar mesela özellikle yükselen burcu yay, işte yayın ilk günleri, ilk 10 gününde doğmuş, ilk 10 derecesinde yükseleni olan olabilir veya mesela bir Venüs, bir Jüpiter'iniz varsa burada hakikaten böyle güzel etkiler alabilirsiniz. Salı günden itibaren bu etki devreye girecek ve hafta sonuna kadar da sürecek. Çocuklar, aşk, ilişkiler, para, finansal konularda da yine destekleyeceğini söyleyebilirim. Ve onun yanı sıra bu hafta 25'i civarı diyelim. Şimdi Merkür Uranüs karesi var. Burası biraz zorlayıcı olabilir açıkçası. Şimdi Merkür Uranüs ikisi de hani fikir ve düşüncelerle ilgili, bakış açısıyla da çok alakalı bir iki gezegen aslında öyle söyleyelim. Bir de ani iş projeleri, işte bazı değişiklik ya da böyle beklenmedik bir ufak da olsa bir sağlıkla ilgili bir gelişme gibi durumları yaşamınıza taşıma olasılığı var. Fakat çok önemli bir şey olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi çok direkt etki almadığınız için ama yine de böyle şaşırtıcı durumlar, fikrimizi değiştirecek durumlar, haberler taşıyabilir. Lütfen orada her ne olursa olsun mantıklı davranmamız gerekiyor. Bunu hatırlatmak istiyorum. Son olarak da Jüpiter yönetici gezegeniniz ve tabii ki hafta boyunca ve 17 Mart'a kadar aslına bakarsanız Venüs ile Jüpiter'in iki şans gezegenin birlikte ilerlemesi aslında tüm yayların hayatlarını bir nebze de olsa kolaylaştıracak, daha huzur ve huşu verecek bir seyahat olacak diyebilirim. Evet.